Swastiastu. Selamat pagi, di sini kami akan membacakan puisi bahasa Bali yang berjudul Pasir Bali Suargan Jagat. Pasir Bali Suargan Remuncuk Jagat. Pasir Berben Amnurja. Kadi ngajakin ingatin melah dari senja. Di bawah ombak sani ngajakin. Ring Segara Bali Sani Asli. Ring pesisir samudra biru, suaran ombak saha tegah tur nglanene. Ring sandikala sane trepti lan meni. Ombak makta cerita ngarlinen cerita tanpa batas. Senja sane asli nerangkul medan halus. Sinar suryane eling urang tiang. Eling wengi sane sepi bintang menare. Bali pasisi muane pinaku benar sane asli. Makudang-kudang selalu antek-antekan uak unita. Maraya wali-wali. Karang sane asli liwat mulang uning punya kayunya. Sane pun antuk angin sakali anake sane nigel. Suara gagani kurang mana dan baru. Tiang masel ke leng mana antuk panas benar. Raga di keindahan, raga di hujan sunar kijang. Pasisi Bali, unik suarga jari. Sekian puisi dari kami tutup dengan para pesan. Om Santi, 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 Om.